Ano daw ining sagogon, bulawan bagang paghilmo, kaso sa kuyang dulupon ay burak pa laning palago, kaso sa kuyang kinuha sarong ko sesnak sayuma, hariman payapag kwaa ay burak pa laning Maria, kaso sa kuyanan sarong tingog ang nagsayuma, hariman payapag kwaa ay burak pa laning Maria, kaso sa kuyanan sarong tingog ang nagsayuma, hariman payapag kwaa ay burak pa laning